ikintu cya mbere kikwereka umuprofete, ikintu kikwereka umuntu wa mbere umukozi w'Imana, igihe cyose umuntu w'Imana azana abantu kuri data. Il ramène toujours le cœur des fils au père. Na hore yiwe niyo akonekta na papa. Kubera ufise umuntu wemera cyane kurusha uko kuki umuntu akumanipira ukamwemera. Uravyumva waza kurira ngo naka ngo ataravuga, ngo apotre ngo ataravuga, ngo profete naka ataravuga, ngo profete ikintu cyose ni telefone, allo anya nagenda mutwara kwa muganga kuko umucano washushe cyane. Ubibona gute? Nakubwiye ko ari ibisigo by'ujya muyaya mwirukane. Mwabamaze, mwabirukanye, mwabahejeje. Comment le prophète umuvugisha wo kuri misozi azana abana kwasi akina uravyumva Eli amaze kubona ko uyu mwana amaze kumva ijwi ry'Imana uravyumva ntiyatinye kumubwira ibiriko biripasa kugira ngo amuveko no yaramenye ati ureka nakubwira rega hariho risk mbega zose abere yatangiye kumva Imana direct sans passer par Eli uravyumva none urabizi yuko mukumva Imana direct adaciye kuri Eli bimushira muri independence. Mbega mwazi yuko Imana yaje kuvugana na Samueli, Eli yacama umbarira icimana kubarenda zikuntumye. Imana yahinduye. None urazi ubundi umuntu waho kuvuga abantu bagatambura uburyo w'Imana bareze nibugiye kugira ngo mvugane numve kuko je sicumva Imana isigaye ca muri we communique moi something. Uravyumva? Ndakeneye communication divine. Ndabira umuntu w'Imana naho twomushira ko amakosa menshi. Ndakundi humilité. Iyo umuntu adashaka kwigungira ko ariko abona tumwana hageze genda ni wasura kumvira ijwi wahoronye itabuti sabwe. Uravyumva ubu ni waza kubyumva baza ngo sabwe databuja ton serviteur est là.